Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji man yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu hkalum shakram dat ga ai. Dai ni October shata 19 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata gup shata rum 2 ya rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte htunghking ajet amyu sazet lamang, dai a hpang hkrum shaga ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw na Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu galaw daw ya na hte masha law law a matu mara shi asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai. Marku a laika, daw kaba 10, daw kaji 45. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning B a prat naw ladaw 29 rai nga ai. Sahte lasha langai hte numsha langai a tsawra hkat lai wa ai lam hpe tsun dan mayu ai. Shan lahkawng gaw kanu kawa ni myit hkrum ai a majaw hkungran lai wa ai rai nga ai. Madu wa gaw shi a madu jan myi ru tsang pru ai lam n nga na matu, shan a nta hta nchyang shangun ma ni hpe shaga nna, ra n rawng hkra madu jan a matu lajang da ya lai wa ai. Rai tim, shata mi ram na ai ten, madu jan gaw, "Kawa e, ngai kachyi mi mung n pyaw nngai law," ngu nna shi a madu wa hpe tsun dan ai ten, "Rai taw, kanu e, ngai kawa hpa galaw ya ra na ta?" nga nna bai san wu ai. Madu jan gaw, "Nta hta shaga da ai nchyang ni hpe hkum tawn da sa, kawa, shanhte hpe shara hta bungli mahtang shangun dat u. Nta bungli ngu na shat shadu rai hkrut jasan jaseng ai lam mahkra, ngai na a madu jan galaw na," ngu nna tsun ai shaloi, madu wa gaw, "Nye a madu jan ya na zawn ba hkam nna galaw na hpe ngai n ra nngai. Hkum galaw law, kanu e, lauban jan zawn sha nga u," ngu nna bai tsun ai ten, madu jan gaw, "Kawa e, ngai grai tsawra ai nye a madu wa hpe ngai shat n shadu ya ai, rai n hkrut ya ai rai yang, ngai nang hte n nga ai gara hku pyaw lu na ta? Tinang a madu wa hpe tinang sha gawn lajang mayu nngai. Ahkang jaw rit yaw, kawa e," ngu nna ahkang hpyi ai shaloi, madu wa mung hpyi ai hte maren, "Nye a madu jan nang myit ra ai hte maren galaw u," ngu nna tsun dat ai. Shaloi madu wa hte madu jan lahkawng yan gaw myit ngwi myit pyaw kabu gara ai hte nga lai wa ai. Shan a kabu pyaw ai lam gaw shangun ma ni kaw du hkra hkam sha lu shangun wa ai. Bungli shangun ma ni mung kabu gara ai hte bungli galaw nna, shada ahku hkau kanawn mazum gam garan makawp maga hkat rai nna nga lai wa ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, jet ai tsawra myit shawang kaba nga ai ni gaw, masha wa hpe lata layung madi ai lam hta kabu gara sharawng awng ai lam n nga ai. Masha wa hpe mahtang ap nawng daw jau ai lam hta e kabu gara ai lam lu la ma ai. John Mark Mary ngu ai wa gaw, hpa lam mung lawt lu wa sai nga yang, shingra tara masa nan dai hku hkrang shapru galaw sa wa chye nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Alexander Patton ngu ai wa mung, masha wa hpe daw jau lu na matu, tinang hkum madu tai hkra shakut ra nga ai, nga nna tsun da nga ai. Tinang hkum hpe dang lu ai wa chyu sha, masha wa hpe daw jau lu na rai nga ai. Bai gara lam ni hta shang lawm na rai tim, jin jin rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kasi kamang la lu na matu, lam masum hku nna bai tsun dan mayu ai. Langai hta gaw, anhte yawng gaw lam mi n rai, lam mi kaba ai shara ngu na hta nga mayu chye nga ai. Kasa Yawhan hte kasa Yaku yan mung, kaba ai shara ngu na hta nga mayu ai myit ni nga lai wa ai hpe mu lu nga ai. Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 37 kaw nna 41 hta, dai sape yan gaw, Shi tsun ai ga na nna, Yesu kaw hkan sa ma ai. Yesu gaw kayin yu nna, dai yan hkan sa ai hpe mu wu yang, nan hpa tam myit ta? ngu nna hkap san mu ai. Shan gaw, Rabai e, nang kanang e nga n ta? ngu nna san mu ai. Yesu gaw, Sa marit, shaloi nan mu na marin dai, ngu nna shan hpe tsun wu ai. Dai re ai majaw, shan sa nna, shi nga ai shara kanang re ai mung mu ma yang, dai shani tup shi hte rau nga nga ma ai. Yawhan tsun ai ga na nna, shi kaw hkan sa ai yan hta na langai mi gaw, Simun Petru a kanau Andre rai nga ai. Dai wa gaw shi a kahpu Simun hpe shawng mu nna, an gaw Mesia hpe mu saga ai, ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Marku laika daw kaba 1, daw kaji 20 hta, shaloi jang shi shanhte hpe shaga mu ai. Dai rai nna, shan gaw shan a kawa Zebedi hpe nchyang ni hte rau dai li hta jahti da nna, shi Madu kaw hkan nang ma ai. Ndai bat na Marku a kabu gara shiga hta gaw, tsaw ai shara kaba ra sharawng ai myit a matu mara n shagun ai sha, shajing sharai ya ai lam hpe madaw galaw nna, dai ni e, langai n rai langai shara lu mayu chye ai, anhte a sharawng awng ai lam hpe Madu Yesu sharai ya nga ai. Mungkan hta ahkaw ahkang lu ai wa gaw, tingkyeng myit grai rawng yang, npu na ma ni grai jam jau hkrum katut nga ai. Lahkawng hta gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 43 kawn 44 hta, nanhte hta chyawm gaw shing rai nga ai n rai, nanhte hta grau mayu ai wa kadai rai timung, nanhte a ali ama tai u ga, nanhte hta baw tai mayu ai wa kadai rai timung, nlang a mayam tai u ga, ngu nna tsun da nga ai. Ndai mabyin lam hpe lam lahkawng hku nna garan mungga la ga nga yang, ap nawng daw jau ai magam lam hpe sut masa bungli hku nna shakut shaja chye ai masha ni nga nga ai. Hpilipai mungdan na Jaksau seng shagu hta ga lashum kadun ka tawn da ai lam nga ai. Dai gaw, "Service is our business," anhte a sut masa magam bungli gaw daw jau ai lam rai nga ai, nga nna ka shakap da ai lam rai nga ai. Ndai ga si hpe mu hkrup ai masha shagu hpe ra n rawng hkra krum ya ai seng shagu company ni hta grau nna mari ai hpe e mu lu na mung rai nga ai. Madu Yesu a hpyi shawn ai lam gaw ndai zawn lam hta grau ai rai nga ai, lachyum grau mung sung nga ai. Madu Yesu gaw anhte marai hkum ngau shagu kaw na asak jaw ap nawng ai lam hpe hpyi shawn nga ai zawn, jaw na hpe mung myit mada nga ai. Anhte ap nawng daw jau ai lam gaw, myit kaba na matu, arawng aya lu na matu, arawng aya tsaw na matu, sut masa byin na matu, daw jau taw nga ai lam n mai rai nga ai. Karai Kasang a amyu masha hpe ap nawng daw jau nga ai lam nan gaw, chyeju hta chyeju rai nga ai. Karai Kasang kawn hpang jahtum e kumhpa shagrau na ngu ai hpe chye tim, Karai Kasang gaw kadai hpe mung jaji rai shagwi ai lam gaw n galaw nga ai. Tinang hkum nan wang lu wang lang lata la shangun nga ai hpe e mu lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 9, kaji 19 kaw na 23 hta, ngai gaw shingrai gade a ahkang npu e n nga timung, malawng maga hpe lum la lu hkra, yawng mayawng a mayam ngai tai nga nngai. Yuda ni hta e Yuda masha ni zawn ngai tai nga nngai. Ngai hkum tara npu e n nga timung, tara npu na ni hpe lum lu hkra, tara npu na ni hta e tara npu e nga ai wa zawn ngai tai nga nngai. Ngai hkum Karai Kasang kaw tara kata ai wa n rai, Hkristu a tara npu e nga ai wa ngai rai nga nngai. Rai timung, tara kata ai ni hpe lum la lu hkra, tara kata ai ni hta e tara kata ai wa zawn ngai tai nga nngai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. 2 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 5 hta, kaning rai nme law, tinang a lam hkaw dan ga ai n re ai sha, Madu Yesu Hkristu a lam hpe mung, anhte nan Yesu a jaw e nanhte a mayam ni rai nga ga ai lam hpe mung hkaw dan nga ga ai. Masum hta gaw, ndai bat na chyum mungga rai nga ai. Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 45 hta, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi, shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu galaw daw ya na hte masha law law a matu mara, shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai, nga nna tsun da ai lam rai nga ai. Ndai chyum daw gaw Madu Yesu hta tingkyeng myit kachyi mi mung n nga ai hte, tsaw dik ap nawng daw jau ai lam hpe madun dan ai lam rai nga ai. Ndai lam hpe mung lam lahkawng hku nna garan mungga la mai nga ai. Mesia ngu ai janmau gaw Karai Kasang ngu ai lachyum hte myihtoi ni tau nau hkaw tsun tawn da lai wa ai amying shingteng rai nga tim, Israela amyu ni gaw mungkan a hkye la madu hku nna lachyum chye na hkap la da ai majaw, Madu Yesu gaw hkye la madu ngu ai lachyum pru ai. Mesia ngu ai janmau hpe shi hkum a matu n jai ai sha, Daniela daw kaba 7 hta rawng ai hte maren, mungkan htum ai nhtoi shani tara jeyang na matu sumwi jawn nna, du sa wa na masha e jaw tawn da ai shi a janmau hpe sha madung da jai lang lai wa ai, nga nna tsun da ai lam mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu shi hkum nan, Son of Man, Masha Kasha nga nna jahkring hkring tsun shaga lai wa ai rai nga ai. Masha Kasha gaw law law hkam ra na lam hte seng nna, Esaia laika daw kaba 52, daw kaji 13 kawn, daw kaba 53, daw kaji 12, yu mu, nye a shangun ma gaw awng wa na ra ai. Shi gaw shagrau shazaw hkrum ai hte hpung shingkang rawng nna, nachying galu kaba na ra ai. Na a lam masha law law wa mau mahka nga ma ai. Shi a myi man gaw masha ni a myi man hta, shi a gawng shingyan gaw shinggyim masha ni a hkumhkrang hta ahpraw nsam grau hten wa ai. Shing rai, shi gaw amyu baw law law hpe kanawng shabra kau na ra ai. Hkawhkam ni mung shi a man e tinang a n-gup pat kau na mara ai. Lahkawng hta e, Madu Yesu a hpang hkan nang ai masha shagu shi Madu a nni nkri lam hpe garan hkam sha na hpe sharawng awng na ahkyak nga ai. Ndai bat na, Marku a kabu gara shiga hta e, Yaku hte Yawhan hpe Madu Yesu hpyi shawn ai lam gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 38 hta, Yesu mahtang nan hpa hpyi nga ai hpe nan n chye myit dai. Ngai lu ang ai gawm hpe nan lu lu na rai nga myit ni? Ngai hkam la na baptisma hpe mung nan hkam la lu na rai myit ni? Ngu nna san ai lam rai nga ai. Mungga hta lawm ai gawm hte kashin ai lachyum hpe yu ga nga yang, nni nkri lam a gawng malai rai nga ai. Gawm hte seng nna, Marku a laika daw kaba 14, daw kaji 36 hta, Aba, Wa e, yawng mayawng nang shabyin lu ndai, ndai gawm hpe ngai kaw nna shalai kau ya e, rai timung, nye a myit ra ai n rai, na a myit she rai u ga, ngu nna hpyi ai lam rai nga ai. Kashin ai lam hte seng nna gaw, Luka a laika daw kaba 12, daw kaji 50 hta, rai timung, ngai hkam na baptisma langai mi naw nga ai, dai garai n hkam hkam gaw, ngai nachying kyin la nga nngai, nga nna tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, mungga hta lawm ai kasa kaba yan hpe yu dat yang, kasa 12 hta Yaku gaw shawng nnan Madu a matu du daw sat hkrum nna, sai hkungga nawng lai wa ai rai nga ai. Hkristu a share shagan mung rai nga ai. Kasa Yawhan bai rai yang gaw, Madu Yesu a matu nni nhkri hkam nna, zinlawng langai mi de gawt shapraw hkrum ai hte, zingri zingrat amyu myu hkam let, du daw sat n hkrum ai sha, asak kaba u-gut gun nna, si wa ai wa rai nga ai. Shingkam dat nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang hpe tsawra chye ai Karai Kasang a kashu kasha ni tai nga let, shagrit shanam ai myit hte masha hpe ap nawng daw jau lu ai kashu kasha ni tai nga lu myit ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Pranawng Law Daw hta 29 ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw langai, Esaia laika daw kaba 53, daw kaji 10 kaw na 11, chyum mungga daw lahkawng, Hebre laika daw kaba 4, daw kaji 14 kaw na 16, kabu gara shiga Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 35 kaw na 45, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawn ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, ya, htunghking ajet amyu sasat lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai ahten hta gam garan ya ai htawng hkun nhpye a lam kaw na nawk ngam nga ai, chye da mai ai htunghking bu hpun palawng mawn sumli lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Htawng hkun nhpye ta ai ri lu na matu, wa matai pan ru gawng la nna, wan hte galip hka hta bat lahkawng daram lup da ra ai. Yat wa yang, ntsa na hpyi hpe anut kashin kau nna, ri hpe shaw la ai, kaboi nna ta ai lam re hpe chye lu ai. Ya prat hta gaw, latung ri ni hte da nga masai, hkak hkak di ta da ai majaw, grai chying ai, hka lagawt lu pyi mai ai, hka madi tim htawng lawan ai, hkraw lawan ai majaw, htawng hkun ngu ai lam re hpe chye lu ai. Dai hta hti ka wai, myeng hku na kadaw pung ngu ai, ja htaw wudang, tam ma nga, kawng ntsa hte hka kata hta lu nga ai masha kadun, hkaw sutdek, baren yi yan baren la maka hte kaga, ginshit shayit maka ni ka da ai hpe mu lu ai. Hti maka gaw akyu rawng hkra dai lang hkam ai hpe lachyum la ai. Jamna gawk kaw shingnip shingna zawn hkan ai lachyum, ja htaw wudang gaw hpaga yumga ga yang, awng dang wa na hpe lachyum la ai. Tam ma nga hpe gaw, hka hta rai tim, hkarang hta rai tim, yak hkak ai kaw na tawt lu u ga, ngu ai lachyum rai nga ai. Baren yi baren la ngu ai gaw, tingnang hte du baw bung ai, ningrum ningtau hte nga pra lu u ga, ngu ai lachyum, baren yi hte baren la hpe nsam kaga ga di ra ai. Shing n rai, la hpe jaw ban kaba, yi a jaw ban hpe kaji ka ra ai. Hkaw sutdek ngu ai gaw, arawng aya lu nna, nga mu nga mai, ringchying wa mu ga, ngu ai lachyum ni rai nga ai. Nhpye chyinghpa hpe gaw, nsam mali kap ai ri nai matsat hte hkri ra ai. Matsat hkri lum, hkri tsat, hpa lum ngu shamying ma ai. Masha marai masum e n-gun dat let kat hkra hkri ra ai. Dai hpang chywi shakap nna, soi man hpe madat da ra ai. Shing rai, tsawm htap ai hte ngang kang ai, lachyum nang nak rawng ai. Htawng hkun nhpye hpe du magam ni, du magam nhpye shatai nna, magwi kawng, nhkyi kasha, grup ahkyak ai hkan hpa bang ai, ep kasha hte kaga manu dan ai hkan hpa ni hpe bang gun ma ai. Tsawra n gaw n wai ai, myit masin hte hpring ai, htawng hkun nhpye hpe dai ni na prat du hkra, manu shadan let, shadang la sha ni arawng mi alu rai ahpye nga masai. Matut nna shawa nang kachyi a lam hpe bai hkap madat la ga nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu shayi sha ni a dan hkung dan na law law nga ai kaw na, shawa nang kachyi a lam hpe matut ginlen ya na nngai. Shawa nang ngu ai lachyum gaw, nang shayi ngu ai re. Shayi sha ni law law a lapran kaw shawa nang kachyi li ai shayi sha gaw, laklai nna dan hkung ai, dan dawng ai, nang shayi zawn rai tsawm htap ai lachyum rawng ai. Moi chyaloi nhtoi ban prat langai ten, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a lamu ga hta shawa nang kachyi chywi mai ai ga tawng prut pru lai wa sai hpe chye lu ai. Dai prut pru wa ai kachyi tawng ni hpe nam na uri ugan ugum ni hta sha ai, achye sha ai. Dai nam u ni hpe gaw, ji woi ji wa ni hkam sha ai, gap sha rim sha rai nga ai. U kan kata na gaitawng manga kru sanit matsat rai rawng ai ni hpe mahkawng la hpang sai. Nkau sha ni hta n-ga na prut pru ai hpe mu la ma ai. Dai hpang, dan hkung dan na ni hpe bai chywi shalawm sai. Ya gaw, tsawm htap nna shingkang ai, manu dan ai tsang de du nga sai. Shawa nang kachyi gaw pri ai, rai tim, lahkyik lahkyawk law ai, li ai, ja ai, hku kaji ai, tsi mung tai ai re. Lapu achye yang, achye ai shara a ntsa hta shawa nang kachyi hte ahkyen kayawp da, lapu achye ai shara hta shawa nang tawng hpe garang nna grup di chya, shaloi e tuk gung lawan pru mat wa nna, hkum de lapu nyan lau lau n bra ai hpe chye lu ai. Ji wa ni gaw shawa nang tawng ni hpe na wang shatai nna, na hta kan lai wa masai. Lamu ga du magam ni num wawn num la ai shaloi mung, hpuja hpaga hku nna lang lai wa masai. Dai ni du hkra lang nga ga ai. Shing rai, shawa nang kachyi a chye da mai ai lam ni hpe nawk ngam nga ai daw bai du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Paw Lahpai awng dang kaw na, hpyen yen tsinyam hkrum sha nga ai mungchying shawa ni hpe n-gun jaw ai mungga hpe madat hkam la lu na ga ai. Yawng ngwi pyaw ai hte, hkam kaja ai hte shim lum ai, simsa ai, chyeju lu la mu ga, ngu na shawng nnan shakram nngai law. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, mungchying shawa masha ni, anhte Myen mung gaw tsinyam tsindam hkrum ai ni grai nga sai re. Ya anhte mungkan madang hku nna bai, ga kaba hku nna yu ga nga yang mung, Wa Jau langai hku nna dinglik maram yu gaw, mungkan kaw majan byin nga ai ngu na tsun lu ai. Dai hpe tsun lu ai ngu gaw ya, Africa kaw mung majan ni law law nga, Latin America kaw mung majan nga, Europa kaw mung majan nga taw nga, ya Middle East ngu ai anhte chyoi pra ginra kaw mung majan nga, Asia mungdan kaw mung majan nga, dai majaw mungkan hta majan byin nga aten rai nga. Mungkan majan ngu na gaw kadai shamying na kun gaw n chye ai rai timung, majan ni law law byin nga na tsinyam kaba mungkan ting hkrum sha nga aten re. Dai gaw anhte Myen mung mung, 2011 ning hta grau nna gaw anhte Jinghpaw mung hta e majan tsinyam hpe anhte hkrum sha saga ai re. Rai nga, dai kaw na anhte hpyen yen tsinyam ni law law anhte shara shagu hte chyam bra mat wa nna, madung gaw anhte Jinghpaw mung hta majan a tsinyam gaw anhte ni ram ram na hkra rai mat wa sai. Ya, 2024 ning nga yang, 13 ning ngu nna anhte jan hkra re na rai sai ngu na tsun lu ai. Ya, 2021 ning February shata hta gaw, anhte Myen mungdan hta ya galai shai ai mung masa bai byin wa, yawng chye nga ai hte maren, Myen mung ting n ngwi n pyaw byin mat wa ai lam ni nga. Dai gaw anhte majan mi shara mi shara hkawng byin ai gaw, Myen mung ting ngu na drama, rawt malan majan ni byin wa sai, ninghkap majan ni byin wa sai. Grau nna gaw, ramma ni, tinang ra sharawng ai democracy mungdan du na matu, laknak lang na rawt malan mat wa. Dai gaw, 2024 ning March shata kaw na gaw, laklai hku anhte Jinghpaw mungdaw hta mung, kalang mi bai laja lana re na mi anhte hpyen yen ai kaw nna, htu gadut ai anhte ni gasat ai majan de bai anhte yawng wa hpe, nanhte anhte yawng mu na re. Ndai zawn re nna, hpyen majan kaba hpe anhte Jinghpaw mung kaw mung galaw mat wa. Dai majaw mi, anhte bum nga ai masha ni malawng maga yen ai, shanglawt ginra kaw na masha ni malawng maga yen ai kaw na, shanglawt hpyen dap hku na bai htu shadut, gasat mat wa shaloi gaw, layang ga muklum kaba hkan e nga ai mungchying shawa law law anhte yen ra mat. Ndai zawn re yen ai shaloi, nkau mi jarit mayan de yen ai, mai byin ai ni gaw Myitkyina de hpyen n du shi de yen ai, nkau mi anhte myu kaba Mandalay de yen ai, nkau mi gaw Yangon de yen ai, shim lum dum ai shara de shanhte yen hkawm mat wa ga re. Ndai zawn re yen hkawm mat wa shaloi, malawng maga gaw hpa baw byin a ta, yawng hpe ngam kau da. N ra shi na ngu na shadu ai ni mung, dai hku nga nga nna, akajawng sha hpyen majan du wa shaloi, hpa mung n lu la sha, jam jau jam hkau hte yen mat wa ni nga zawn, nkau mi gaw jau tau nau nna byin wa na re ngu na, htang nna, jau tau nau nna yen mat wa ni nga, hpan lahkawng re hpe mu mada re. Rai yang gaw, dai gaw, grau na gaw anhte amyu sha ni, nkau mi kajawng kaja re na yen ai ni nkau mi ma, ndai htang nna yen ai ni ma gaw bung ai gaw langai nga, majan ndai jahkring mi na nhtoi hta hkoi mat wa na ngu shadu ma ai. Shata hkawng masum re yang nta bai wa na ngu na myit hta rawng ma ai. Wa Jau gaw dai hpe nanhte mung shawa ni hpe tsun dan mayu gaw, 2011 ning yen ai shaloi ma, dai hte maren sha anhte yen lai wa ga re. Hpawt ni hpawt ni din shata mi shata hkawng nga yang nta bai lu wa na ngu shadu nna yen mat wa gaw, 13 ning jan mat wa. Ya ndai ya kalang byin ai majan gaw, muklum kaba kaw na layang ga de na malawng maga yen ai shaloi, mi na hpyen yen ai n-gun hta grau nna law nna yen mat wa ra shaloi, nkau mi malawng maga gaw nta bai wa mayu ai, jahkring mi mai wa na ngu shadu ai. Ya nanhte anhte yawng chye nga ai hte maren, myu mare kaba ni yawng hten run mat wa ai, n mai hkawm mat wa, n mai wa mat ai. Grau nna gaw anhte Manmaw Sara Daw Ginwang kaw tsun ga nga yang, anhte Sara Daw Ginwang kaw jau ginwang 14 nga. Dai kaw na ya anhte ni Manmaw hte Shwegu sha nga mat sai. Rai yang gaw, yen hkawm ai ni mung, anhte shanglawt a ginra kata kaw yen hkawm ai ni mung nga. Rai yang gaw, n htang ai re ai majaw gaw, yen ai shaloi gaw grai jam jau ma ai. Wa Jau gaw galoi mung tsun ai, jarit mayan de nanhte yen wa yang, anhte grai yak ai. Hpa rai na nga yang, shang gumhpraw n nga yang, nanhte la sa gumhpraw hte sen 100, 200 gaw jahkring sha ma mat na ra. Dai majaw, bungli lu ai ni kaw, ni she nang de sa yang kaja ai ngu na, grai gaw tsun lai wa sai. Rai timung, shim lum ai shara ngu na masat da de du wa shaloi gaw, nkau mi e gaw gitlang da lu krum ai shaloi gaw loi hkyam sa. Rai timung, malawng maga gaw, ndai ya aten galu wa shaloi, hkam jan lu na atsam ni tsawmra yawm wa hpe mu mada re. Dai majaw gaw ya dai ni shaga gaw, wa jau madung gaw, hpyen yen tsinyam hkrum nga ni hpe madung n-gun jaw mayu ai, namu hpe ma gam garan mayu ai. Dai hpyen yen tsinyam ngu gaw, karum matum ngu ndai hpe shawng nnan tsun dan mayu ga re. Karum matum ngu hka, a baw byin a ta nga yang ya gaw, anhte malawng maga gaw, karum matum hpung ni law law hpaw nna galaw ai. Katolik nawku hpung gaw nga yang garu na ngu hpaw da. Garu na uhpung hpawng hku na mung hpaw, galaw UN ni, karum ai INGO ni, NGO ni, ngut yang buga gaw madung nga ni, dai hku rai nna, anhte karum matum hpe jaw ma ai. Rai timung, 2011 ning kaw na jaw wa karum matum hpe yu mat wa shaloi gaw, anhte dai kyem kaw nga chyalu ni gaw, shi shi lu sha nna, gade na tim nga mai na madang gaw re. Rai timung, ya nnan bai du wa hpyen yen ni a matu, anhte nanhte yawng a matu, bai yu dat ai shaloi gaw, grai yak ai. Yak ai hpan amyu myu nga, mi tsun lai wa sai hte maren, mungkan hta majan byin nga shara law law rai mat wa. Dai majaw, karum matum ngu mung, anhte Miwa mung kaw na sa wa ma n re. Uropa mungdan ni kaw na she malawng maga karum ai re majaw gaw, nawku hpung ni mai byin ai ram ma karum ai re majaw, karum shara grai law mat. Dai majaw gaw, n lu, ya Myen mung kaw ya hka tsinyam hte hpyen tsinyam yawng pawng dat yang, wan 18 e kahtawk kru nga nga na mi, October shata 10 ya shaloi na, UN OCHA na anhte jahpan hpe yu dat yang, mu mada. UN OCHA ni tsun ai gaw, Myen mung hta ndai tsinyam ra ai marai, wan 18 kahtawk kru ra ai da. Dai kaw she, anhte bai gumhpraw ja gumhpraw hpyi dat ai shaloi, marai wan 5 jan a matu hpyi ai. Kaja wa ja gumhpraw bai du wa gaw, tsa lam shadang 27 ram wa sha du ai, nga na shanhte tsun ai. Nang gaw shanhte hpyi dat ai gaw, wan 900 jan hpyi ai. Wan 900 jan kaw na, wan 280 jan sha, ya du hkra naw lu ai. Dai rai majaw gaw, ya nnan du taw nga hpyen yen ni gaw, jahpan gara kaw bang na n chye ai. Nkau mi dum nta kaw dai hku re na gan yen ai ngu na nga ai rai majaw gaw, nanhte a jahpan gaw tara shang kaw nkau mi kaw n lawm taw nga. Dan gaw grai yak hkak ai hpe mu mada ai re. Mi na zawn re hpyen yen kyem hpaw jat na dai kaw bang mat wa na ngu ai masing mung, ya yang aten gaw grai nan myit yu hpa rai taw nga aten re. Rai majaw, tsawra ai hpyen yen mung chying shawa masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, n law htum, nye kanu hpe ngai tsun ai ga hpe tsun ga nga yang, laning mi hkyen u, ngu ga hpe sha bai tsun mayu ai. N law htum laning mi anhte hkyen ga, hkyen ai shaloi, hpyen yen yen ai ni mung laning mi hkyen na, anhte buga kaw mi na nga taw nga ni mung, anhte a tinang a sumpu kata kaw na, tinang a jau ginwang, tinang a sara ninghtawn kaw na, alu ni hpe, anhte hpyen n yen, yen ra tim, n yen ra timung, loi mi chyamai ni gaw, laning mi shada da karum hkat na hpe, da ting nna anhte shakut na ngu ndai lahkawng hpe anhte myit ra ai. Langai mi gaw hpa i, anhte yen ai ni mung, hpawt ni hpawt ni din lu wa na, nhten ngu nna shadu yang, shut na re ngu hpe wa jau tsun dan mayu ai. Dai rai majaw gaw, laning mi anhte hkyen ai shaloi gaw, dai kaw anhte ni ahkyen alen re na, gara de yawng wa nna, hpa byin wa na ngu dai hpe shingran ga. 2024 gade na yang htum wa na re, 2025 de anhte sit shang wa na. Rai mung, mung masha ni grai jam jau taw nga aten re majaw gaw, kaning rai rawt malan rai tim, mung shawa kaw mahta nna, mung shawa n-gun hte la nna, hkawm sa ra nga ga majaw, mung shawa kaw n-gun n rawng mat yang, anhte ndai hpyen majan ngu mung, yat yat rai nna, kaja de du wa lu zawn, n kaja de mung rai wa lu. Dai majaw anhte ni yawng kalang bai n-gun jaw mayu gaw, laning mi na matu hkyen ga, du ai shara kaw bungli ni tam ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Grau nna gaw nawku hpung ni anhte ni, jau ginwang shagu, sara daw ginwang shagu, mai byin yang gaw, anhte, oh, sumna na karum matum hpe n ala taw nga sha, anhte nanhte kaw nga ai ja gumhpraw ni hte mai byin ai daram ma, shata hkawng na matu, shata masum na matu, dang di dang dep ai daram ma, anhte shang lawm karum mat wa yang gaw, grai nan hkyam sa na, ngu nna mu mada. Dai sha n-ga ya anhte maigan du taw nga ai anhte a hpunau ni mung, nanhte tinang a shang gumhpraw kaw nna n law htum, anhte marai mi hpe sha pyi hkye la na, ngu ai myit masin hte mi karum shingtau na matu hkyen ga, ja gumhpraw ni hpe mung, dai hku, oh, kaga kaw jai kau na malai, ya aten gaw yak ai ni hte rau, anhte ni rau sha re na karum shingtau na ngu myit masin hte hkawm sa ga, ngu na wa jau n-gun jaw mayu hku re. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.